Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari. Aijja 30 tarík September 2025, mongolbaror hóbor. ART News. Hóboror surkí. Iye ilzam lagaiyé dé iín inkar gorí diyé Bangladec címar fouj BGB ye. UNICEF-or chief edde Bangladecor chief advisor mulakat gorí mocuwara goijjé Rohingya kemor talimor babote. UN-or morkazot Rohingyar mamela hótom gora hísafe difa niyai edde cántir mocuwarat pec goijjé Rohingyar goba vidiyo sabut. Hóboror tofsil. Arakan Rohingya Salvation Army edde Rohingya Solidarity Organization ore Bangladecor címar fouj BGB ye himayot gorer hoi iye ilzam lagaiyé dé iín BGB ye inkar gorí diyé. Border Guard Bangladece Rohingya hátiyari dhai ókkol loi taallukat gorí amol goredde asé hoiyé dé iír ilzam yián gollot buzá zadde yián edde BGB Rohingya hátiyari dhai ókkol loi honó taallukat nái buli hoi juwab diyé. Rohingya hátiyari dhai ARSA-r sordar Ataullah Jununi camil bicí manúic dóri rakí Bangladecor torfottí karwai ókkol gorér buli yó BGB ye hoiyé. BGB torfottí címar elakat fura wokto di cántir fara diya ókkol gorí hárkot ókkolore oñsé hoiyé. BGB-r hodún ofisare Rohingya hátiyari dhai ókkolore gáñthi zaga diya, hátiyar diya, lorair torbiyot diya ókkol loi himayot gorer hoi iye ilzam ókkol lagaiyé dé endilla Bangladece honó ekkán karwai nogoillé iye edde Bangladecor taallukatot aró gorom ói aibó hoi domkiyó diyé. ARSA edde RSO ye Bangladecot gáñth mari Arakanot goli hamla ókkol gorér buli hoiyé dé yiánot BGB ye inkar gorí ítara Bormar bútore táki hamla goredde buli hoiyé. Ar címar mazé iye boá goraiyé dé main bom ókkolor zoriya Rohingya hátiyari dhai ókkol Bangladecor idahottí Arakanot goli faribó dé yián ói nofaré buli yó BGB ye hoiyé. Iye Mongdo Budirongot mute Rohingya ókkolore zalafura zulum ókkol goredde no, mul dhaina koum ókkolor dilla gura gura koum ókkolore uddúa zulum gorer buli BGB ye uldha hosuri diyé. Iín bade Bangladecot nicár dabai ókkol goladde eriyó iír fouj hodún camil asé dé endilla beiman nicár dabai codori goróiya hodúne iíttí nicár dabai ókkol loi Bangladecot golar hoiyó BGB ye zanai diyé. Gundum edde Bandorbonor elakat ehón armi ókkol fottí zagat lamai di fottí woktot húñciyar tákibolla 6 gonda dóre bodoli bodoli fara der, furafuri hátiyar loi usol tokka toiyari ókkol gorí rakí kulor címare suke suke nozor rakér buli hoiyé. Budirongor e kule kúrakor rat ói Rohingya ókkol Bangladecor uzu golibar kucíc gorér. Iír leftenant tokkar fouj ezzone Bangladecot goli hátiyar dhaille ziyán iye komzur dé yián icára goijjé dé. Iye domki di kimot wosul gorí nofaré dé Rakhain koum ókkolor bútore uddúa iír zalani adamabazi samna gora ókkol forer, ere bútottí bicí zon iír zalani bordac gorí nofarí címa farai Bangladecot asra lodde asé buli yó BGB ye dóri diyé. Iye BGB-r uore ilzam lagadde iín Arakanor uttor dákot iye nainsafi gora, forok suluk gora ókkol edde takot dahár bolbolare cupaibálla moksod loi goredde. Dec bidecor somace hákikot mamela ókkolore mani kobul gorí jurum goredde iínor zimma lowa dibar edde Rohingya ókkol doca sára nizor icca loi hifazotor sáte nizor decot wapes zaibálla insaf niyai izzot kodor edde hók mozin wapes zai faribálla toiyari gorí diya foribó. Ar BGB ye insani hámdordir babote zimma ókkol musolsol ada gorí húñciyarir sáte nomaindegi edde insani hámdordir amol gora loi címare mehfuz rakér buli hoiyé. Ar zedún ilzam AA ye lagaiyé, iín bekkún BGB ye gollot sabit gorí AA r jurum ar hosúri ókkol dóri diyé. Yián óilde Border Guard Bangladecor report. Gelle háilla UNICEF or Executive Director Catherine Russell e Bangladecor Chief Advisor Professor Doctor Muhammad Yunus loi New York ot asé dé hotel ekkánot mulakat gorí osol Rohingyar mamlar uore hotá hoi, hás gorí Bangladecot asra loiyé dé Rohingya 1 miliyonor uoror insani hámdordi ham ókkol gorár bura torika loi modot siri zaibar uore diyan diyé. Kemp ókkolot asé dé Rohingya gura fuain ókkolólla talimi sohulotor sanda hárar asór óiye dé yián osol sintar mamla buli hoiyé. Sanda doiya ókkole sanda háredde yián bicí dhoóñr muckil ekkán hísafe zahér gorí, ziyánor zoriya biddahána ókkol bon gorí félaibar mojbur ói házar házar Rohingya ustad ókkolor ham giyé goi, ziyán bura afot buli Professor Doctor Yunuse buzái hoiyé. Arekkán, lakálaki Rohingya gura fuain ókkol talimor zoriya ummid boríbar bodol talim sára guccá loi dhoóñr óibo dé ítarar guccár cima antas gorí nofaré dé torika loi bom furi fán furi aibó dé yiánor sinta lager buli profesore hoiyé. Rit mozin dil kúli sanda endaf dede Yurop dec ókkole uddúa UNICEF or endilla ejensi ókkololla ítarar insani hámdordi modot diya ókkol hom gorí feledde ót goijjé buli UNICEF or Executive Director Russell e hoiyé. Ar Rohingya fuain ókkol decót wafes zaibogói de woktot decót salahiyot ókkol estemal gorí fare fán Bangladecót tojuruba torbiyot ókkol dibálla Bangladecór hókumotoré Russell e zor di hoiyé. Bangladec Rohingya kemp ókkolot talim faiyé dé Rohingya fuaindor talimor tokka bori aiccé buli UNICEF or Deputy Executive Director Ted Chaiban e tarif gorí hoiyé. Professor Doctor Yunuse kemp ókkolot talimor towajjo diya boráibar zordar himayot goríbolla UNICEF ore zor di hoiyé. Boirókot National Coordination Platform, NCD r leader Tasnim Zahra de SDG r coordinator de Senior Secretary Lamia Murshid ó házir accíl. Yián óilde CA Press Wing or report. Gelle háilla New York ot asé dé UN or morkazot 80 bosóri UN General Assembly r age Myanmar side event ot Rohingyar mamla hótom ói mehfuz insaf edde deriye tike dé cántir surkir nise ijlas uggúa goijjé. Ijlas ibát Rohingyar torfottí dóro gorí zor di hotá ókkol hoiyé, ere zimma lottí insaf niyai foijjonto hifazotottí woton wafesir foijjonto Rohingya ókkole nomandigi gorí, hás gorí AA e Rohingyar uore insaniyot sára zulum gorédde inor babote zahér goijjé. Zinor military edde AA dunú dháiyottí zimma asé buli hoiyé, ar Rohingya kemp ókkolot talim ahám de yiánore hás towajjo di hoiyé. Boirók ibát Bangladecótti photographer Sahar Zia Hiroye defaraiyé dé Rohingya ókkolor goba video sabut beggúnore daháiye. Peşe xidmat. Añára zanor hefazot tuwai ka agi. Barbar barbar zulum gore, añára barbar barbar añára Bangladecor mazé daiya fori. Añárar nagi añárar dec, yián añárar rottor dec, añárar bumir dec. Yián bole añárattú beci, beci dec fure. Añárar decánor mazé añára zaite saidde. Añár zamare military gottó loi giyé, loi zai bade mari félaiye. Duniyattú bisar añára gorí di za foribó. 2017 mazé añára tulatuli mazé beçain nondore beci mara dara goijje, háitte maijje, fura di félaiye, fuain suaindore fura di félaiye, fura di félaiye, añáttu baffu sairjon otor mazé haçi ore ek gator mazé haçi félaiye. Haçi félai bade añárare fañszon góror bútore golaiye, góror bútore golaiyore etor mazé zulum goijje, beci beçaindore beci zulum di di, toziya di di maijje. Mane bisáire Moge saf gorí mari félaiye. Éilla gura gura 1 bosóijja, 1.5 bosóijja masum bacca ókkol baf ma mori giyé, zinda táki giyé. Iín Moge loi loi ene foóre ma félai diyé. Aññí ambúri ene uggúa gañtor bútore góli gílam boi, étalla Moge no deké, Allaye basaiyé añáre. Guli sair foór hái baade, adá gónta baade, adá gónta foijjonto accílam morar thalot, morar thalot. Añára beramma cánti no di, foran basabálla báci, diyattún dóri are añára sairgua mala ba mura bútore góla félaiye ki, Mog bagi beci zulum goijjé añáre. Athagari iskul mazé táki eçe motto ek kom sal, 1 mac 1 din óiye de. Dóñr lana giri maijjé añáráre Moge neli zaibólla. Fori yiántu amottú Sirongor mazé giyí, Sirongor mazé zaiyóre amottú ek sátta íde cónibare oçé foijjé, Athagari iskulor mazé cónibare Sirongor mazé dhurum félaiye. Fañs zon moijjé edin. Añár zamai óite, añár zí óite, añár egana ucíyan faijja aijja asé. Arakan Rohingya Television News or hóbor ókkolore diyan di fúni hósla afzai goijjó de yíanolla beci beci cúkuriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.